Rā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia e haʻafānaʻo faʻahou ia tātou i te fārerei a tātou nā roto i te mau rāveʻa tāna i tuʻu mai i mua ia tātou, ʻoia hoʻi te haʻapurororaʻa i tāna parau nā roto i te tahua natirara nei, ʻaore rā nā roto i te rātio, ʻo te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fārerei-faʻahou-raʻa ia ʻoutou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, e tiʻa roa ai tātou i te haʻamaitaʻi i te Atua nō te reira mau rāveʻa tāna i tuʻu mai i roto i tō tātou rima ʻia nehenehe e faʻaʻohipahia, ʻia maitaʻi i te parau, haʻapurororaʻahia i tāna parau mau tō tātou Atua, ʻo tē parahi mai i roto ia tātou, nā roto i tōna Vārua Maitaʻi. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou i tō Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, tō Raro Mataʻi, tō Tuhaʻa Pae, Tuamotu, e haere roa atu tātou e Matuita mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha o tō tātou Atua, i roto i teie fārereiraʻa nō tātou, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou e pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻoutou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou i niʻa iho i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, i te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei teie haʻapurororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i raro aʻe i te haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua. E nō ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, te vāhi tei reira ʻoutou, nō te mea e tae-roa-hia atu te faʻanahoraʻa i te ātea e roa. Nō reira teie manaʻo e parau ai, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō teie mau rāveʻa tāna i tuʻu mai i roto ia tātou nei, ʻia nehenehe tāna parau ʻia taehia i roto i terā vāhi, terā vāhi, e terā vāhi. Nō reira, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa i tō tātou taeaʻe Philip, i rotopū ia tātou. Philip, ʻia ora na maitaʻi, e māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, te taeaʻe Nevada, e tae noa atu ia tātou e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei. E ʻia ora na atoʻa, tō ʻorometua herehia, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Mauna. E ʻoaʻoa rahi tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, ʻoia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou ʻorometua herehia, mai te fenua Maurua roa mai. Māuruuru maitaʻi ia i te Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E, māuruuru te taeaʻe Nevada, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Philip, tātou taeaʻe Mauna. E tē hinaʻaro atoʻa nei au e rave i te taime nō te fāriʻi poʻipoʻi, ʻaore nō te faʻatae atu te tahi tāpaʻo o te aroha nō teie matahiti ʻāpī, tātou pauroa o tē faʻaroʻo mai nei, e tē ʻoaʻoa atoʻa nei te ʻāʻau tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa nā roto i te mau rāveʻa, e te tahi atoʻa fāriʻi poʻipoʻi maitaʻi i tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine o tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai, matahiti i muri mai terā matahiti, mahana i muri mai terā mahana. ʻAore rā i roto i te tuatāpaparaʻa, i muri mai terā tumu parau, i muri mai te tahi tumu parau. ʻIa ora na maitaʻi tātou pauroa tō tātou fārereiraʻa, te mau vāhi atoʻa e roʻohia atu i teie mau haʻapurororaʻa. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua, e tē tiʻaturi nei tātou ē, e maitaʻi roa tātou i roto i tā tātou ʻāparauraʻa, i roto i te vaiihoraʻa i te Atua e paraparau ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia. E, ʻia atoʻa tātou e haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna. Haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, teie taeaʻe Mauna i roto i tāna tuhaʻa, tāna tāreni e mau ra. ʻIa maitaʻi te parau nō te haʻapurororaʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe e tae noa atu i tō ʻoe ʻutuāfare. Nō reira, hoa here mā, hou tātou e haere roa atu ai i mua, ani na vau i tō tātou taeaʻe Philip, ʻia ʻāmui tātou i roto i te tahi pureraʻa ʻōmuaraʻa nō tātou. Pure ʻāmui tātou. ʻOia mau i tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Tē fāriu nei i tō mātou aro, nā mua roa i niʻa iā ʻoe nō ʻoe, nō te mea, ʻo ʻoe te tumu o teie faʻanahoraʻa, ʻo ʻoe te tumu o teie fārereiraʻa. Nā ʻoe e faʻatupu i te mau parau atoʻa, nā ʻoe e faʻatupu i te mau vevo atoʻa e nehenehe e haʻapurara i te vāhi e taehia atu i teie mau reo. Te Atua, ʻia pārahi mai te mana o tō ʻoe Vārua, ʻia arataʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia tiʻaturi pāpū ē nā ʻoe te mau mea atoʻa i poiete, ʻo ʻoe e ariʻi nei, nā ʻoe e faʻatere i te mau mea atoʻa. E mai te peu e pārahi tāmau mātou i roto iā ʻoe, pāpū ia mātou ē ʻia au i te parau tā ʻoe e vaiiho mai, tā ʻoe e fafau mai, tā ʻoe e haʻapāpū, te feiā atoʻa e pārahi i roto iā ʻoe, e maitaʻi tō rātou oraraʻa, ʻeiaha noa i teie mahana, te oraraʻa rā e tiʻa mai ra ia mātou nō te tau a muri, ʻia tau a muri noa atu. Te Atua, māuruuru rahi tō mātou ʻāʻau, i te fārerei faʻahou ra iā ʻoe, e haʻamaitaʻi mai iā mātou, i te ʻorometua herehia, tae noa atu i te taeaʻe Nevada, tae noa atu i te taeaʻe Mauna. E te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, te Atua ʻia, nā ʻoe i hōroʻa terā taime, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo mai tā ʻoe parau. Māuruuru, ʻia parahi mai, nā ʻoe e paraparau, nā roto i tō ʻoe mau tāvini, e tae roa atu i te hopeʻa o tā mātou faʻanahoraʻa, e tāparu atu e mātou i teie pure, i roto anaʻe te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Faʻaora e vave nei i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Hou tātou e tuatāpapa ʻāmui atu ai i teie parau tā te Atua i vaiiho mai, e tauturu ai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tā tātou tiʻaturiraʻa i teie Atua mana hope tō tātou. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo noa ra ai tātou, tā tātou nūmera niuniu, ʻaita i te reira i taui, mātau ʻoutou i teie nei, i tā niuniu mai i te pū rātio nei, mai te peu e tē mātaʻitaʻi mai ra tātou i te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, haere noa atu ia ʻoutou i niʻa iho i te ʻapi Facebook e YouTube, Centre Média Adventiste, e nehenehe atoʻa ia ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo, manaʻo faʻaitoitoraʻa nei, manaʻo uiraʻa paha nā ʻoutou, i niʻa i te tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻaore rā i teie hepetoma taʻatoʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, tē haere ra tātou e te taeaʻe Philip, i roto i te tahi manaʻo review-raʻa nō te tahi tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, inanahi nei, ʻua fānaʻo tātou ia au i te arataʻiraʻa a te mana o te Vārua o te Atua. I te parau nō te Atua i poiete i te mau mea atoʻa. E, ʻua ʻite tātou ē, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei, i tuatāpapa nei inanahi nei, ʻua ʻite tātou ē, te mau mea atoʻa nā te Atua i poiete, nā te Atua i haʻamau. E te reira nō tōna hanahana, e tē haʻamanaʻo ra tātou inanahi nei, i roto i te Taramo 8, Taramo 100, i roto hoʻi ra i te Taramo 100, ʻia tomo tātou i roto i tōna fare, ʻia ʻārue tātou nō te teitei, nō te faʻateniteni i tō tātou Atua, nō te mea, nāna te mau mea atoʻa, tei roto i tōna rima, nāna e tāpeʻa ra. ʻAhiri ʻaita te mana o te Atua, ʻaita te mau paraneta, e tō tātou paraneta e vai i tōna vairaʻa. Nā te mana ra o te Atua, nō reira, ʻua rahi tō tātou i te fānaʻoraʻa, te parau a te mau taramo, e hōroʻa mai ia tātou nō te haʻapāpū ia tātou. E te tahi atu tuhaʻa faufaʻa roa tā tātou i ʻite mai inanahi nei. Terā ia parau ē, ʻua māʻiti te Atua. Nā te Atua i haʻamau te mau taʻata. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻateitei i te Atua. E te tahi ʻīrava i roto i te Taramo 119. Tē nā ʻō ra paʻi terā taramo ē, tē faʻatiʻa ra te raʻi. Tē faʻatiʻa ra te raʻi i te mau mea atoʻa tā te Atua i haʻamau. E tā tōna rima i rave. Mau taeaʻe, mau tuahine, haʻamaitaʻi tātou, i parau noa atu na māua inanahi nei, haʻamaitaʻi. Faʻahanahana tātou i te Atua nō te mea Atua maitaʻi, e i roto i tōna maitaʻi. E tāmau ā tātou i te ʻite mai i te parau o teie maitaʻi nō te Atua i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, nō te mea, te reira te tumu parau nō te roaraʻa, ʻoia hoʻi, nā te Atua e faʻatere i te mau mea atoʻa. E te tumu parau ia tā tātou e hiʻo mai i teie mahana. Terā te tahi mau manaʻo nō te review noa i te haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip nō teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ia au hoʻi i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, ʻoia mau ā, te Atua, te Fatu o te mau mea atoʻa, e tae roa mai ia tātou te taʻata nei, tā tōna rima atoʻa i hāmani, e au i tōna huru ia, tōna hōhoʻa. E nō reira ia, tē ui atoʻa ra paʻi ia Tāvita i roto i teie Taramo 8 e te ʻīrava 4. E aha paʻi te Atua i manaʻo faʻahou mai ai i te taʻata nei, tē uiui ra Tāvita. E uiraʻa tāna e ui ra i te Atua, e aha ʻoe i manaʻo mai ai i te taʻata nei. E ui atoʻa ia tātou ia tātou iho i teie poʻipoʻi nei, nō te aha ia te Atua i manaʻo mai ia tātou i tō tātou haʻapaʻo ʻore. Haʻapaʻo ʻore ra atu paʻi i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i vaiiho mai nei i roto ia tātou, nō tō tātou maitaʻi, ʻeiaha ia ʻino tātou, ʻia maitaʻi rā tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te aha te Atua i manaʻo mai ia tātou, nō te mea, haʻapoto noa tātou i te manaʻo ē, nō te mea ʻua here mai te Atua ia tātou, e tē here noa nei ā te Atua ia tātou, e tae mai i te mahana e a muri noa atu. Terā te huru o te Atua, tā tātou e haʻamori nei i teie mahana e au, mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā e faʻaroʻo mai ra. Teie Atua, e Atua mana hope teie tā tātou e haʻamori nei i roto i tō tātou oraraʻa, e te manaʻo faʻaitoito atoʻa ia tā te mau taramo hinaʻaro ra e hōroʻa atoʻa mai ia tātou. Te ʻorometua herehia i Mauruana, e tē vai ānei rā te tahi atoʻa manaʻo tā ʻoe nei e hinaʻaro ra e pūʻoi atoʻa mai, i roto i teie manaʻo tā tātou e paraparau ra, i roto i terā Atua tei hāmani mai i tō tātou ao, te mau raʻi, e tae roa mai ia tātou taʻata nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa nō te mau manaʻo, te taeaʻe Philip. Te tahi manaʻo nō te ʻāpiti atu, te mau manaʻo atoʻa o tei faʻahitihia mai. ʻIa parau anaʻe paʻi ʻua poiete te Atua, ʻua poiete Iehova te mau mea atoʻa. ʻUa ʻite tātou, e haʻamāuruuru tātou nō teie mau taramo. E te parau ra tōʻu manaʻo ē, ʻahani paʻi, ʻahari paʻi te mau ʻaivānaʻa o teie tau. E taiʻo aʻenei paʻi te mau taramo. Mea rahi te mau uiraʻa tā rātou e nehenehe e pāhono nā roto noa i teie mau taramo. ʻAita rā, ʻaita rā teie mau ʻaivānaʻa, e ʻere atoʻa te manaʻo faʻahaparaʻa ia rātou, nō te mea tiʻamāraʻa nō tō tātou. Nō tātou rā ʻo tē taiʻo nei te mau taramo i teie tuhaʻa, ʻaore rā te roaraʻa o tō tātou tāviniraʻa i tō tātou Atua, ʻia taiʻo tātou te mau taramo. E ʻia haʻamanaʻo paʻi tātou mea paraparau noa i te Atua i te poieteraʻa. ʻIa faʻahoʻi paʻi tātou i te haʻamaitaʻi, i te hanahana i te Atua, mea paraparau noa. ʻĀreʻa rā tātou te taʻata nei, ʻua pauroa mai te Atua. E parau paʻi tātou ʻua faʻarepo roa e tōna rima nō te hāmaniraʻa ia tātou. ʻA parau ē ʻo Tāvita i roto i te taramo 8 ē, ʻo vai paʻi ē vau? ʻO vai hoʻi mātou ʻia haʻamanaʻo mai ʻoe ia mātou? Te mau taime atoʻa taiʻo e au teie taramo, teie ʻīrava tā Tāvita, e ʻoto hoʻi tōʻu ʻāʻau, nō te mea mai tā ʻoe i faʻahiti hoʻi ra te taeaʻe Nevada, i roto paʻi i tōʻu teʻoteʻo, i roto i tōʻu turituri, tē haʻamanaʻo noa nei te Atua iāʻu. Tāʻu rā e nehenehe e faʻahoʻi atu i te Atua, te haʻamaitaʻiraʻa ia, te haʻamāuruururaʻa ia, te poieteraʻa ia tātou pāʻatoʻa, e te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e ʻite nei te mau mahana atoʻa. Tei ʻō nei au i Maurua, te tahi motu nehenehe mau. Tei ʻō nei tātou i Pōrīnetia, te tahi mau motu mea nehenehe mau. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Terā rā, tē tītau atoʻa mai ra ia tātou, te Atua ia tātou, tō tātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻati faʻahou i roto iāna, ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻia vai maitaʻi tae roa atu i te hopeʻa. Tē ʻoaʻoa nei au nō te mea te roaraʻa o teie hepetoma tei roto atoʻa i te ʻĒtārētia, te tahi hepetoma pureraʻa. ʻO tei riro atoʻa ei faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou ē, ʻia pure anaʻe tātou, ʻia au tātou ʻia tūtonu tō tātou feruriraʻa i niʻa i te Atua, ʻa topa mai ai teie mau tumu parau, te Atua ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa. ʻO vai paʻi te tahi Atua e faʻahou atu mai teie? Tē nā ʻō ra te mau taramo, tē nā ʻō ra te mau perofeta, te Atua, ʻo ʻoe anaʻe hoʻi te Atua, ʻaita e Atua e faʻahou mai iā ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou te māramarama, ʻaore rā te faʻahiahiaraʻa paʻi te parau nō tō tātou Atua. E ʻia au vau teie matahiti, e ʻia au vau teie mahana e haʻaturituri noa nei. E tē nā ʻō ra terā taramo, ʻo vai paʻi ē au, ʻo vai au, ʻia haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻIa faʻaau anaʻe tātou i roto paʻi i teie mau paraneta tā te Atua i poiete. ʻAita, mea pūsia roa vau, e tē haʻamanaʻo mai ra te Atua ia tātou. Haʻamāuruuru vau i te Atua nō teie tumu parau mātāmua nō teie hepetoma. Tei riro ei faʻahaʻamanaʻo faʻahou iāʻu, terā Atua tāʻu e haʻamori ra, e ʻere noa hōʻē Atua mea fā noa mai ʻōna mai terā. ʻAita, terā rā Atua, ʻo tei poiete te mau ʻī atoʻa, ʻo tei poiete atoʻa i te taʻata nei. Terā faʻahaʻamanaʻoraʻa iāʻu, te mau taime atoʻa ʻa pure au, e ʻia te Atua, ʻoe te Atua poiete te mau mea atoʻa. Terā te tahi mau manaʻo nō te ʻāpiti atu i tōʻu mau manaʻo, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia nō teie mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e tuʻu mai ra. ʻOia, hoa here mā, mai tā te ʻorometua herehia paʻi e faʻahaʻamanaʻo mai ra tātou ē, terā paʻi parau e poussière paʻi ē, i mua paʻi ia teie mau fetiʻa o te raʻi, te ao, ʻaita e Atua, te mau paraneta atoʻa tā te Atua i poiete. Haʻamanaʻo noa mai nei te Atua terā poussière, tātou paʻi ia, tātou paʻi ia te taʻata nei, e noa atu e tō tātou naʻinaʻi roa paʻi ia i roto i te ao, tē haʻamanaʻo noa mai nei te Atua. E terā turituri tō tātou, tē haʻamanaʻo noa mai nei te Atua. E aha paʻi tā tātou pāhonoraʻa, e aha atoʻa tā tātou pāhonoraʻa atu i te Atua ʻo tei ʻī i tōna here e tōna aroha i niʻa iho ia tātou te taʻata nei. E ʻere ānei, taeaʻe Philip? ʻOia mau, ʻoia mau. Tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, tē faʻatere nei te Atua. I teie mahana, i ō tātou i Pōrīnetia nei, te peretiteni o te hau fenua e faʻatere ra ia tātou i teie mahana, maoti rā, terā ia taeaʻe tō tātou ʻo Brotherson, ā? Brotherson ia terā e faʻatere ra ia Pōrīnetia i teie mahana. I teie rā poʻipoʻi, eʻita tātou e paraparau nō te Brotherson, e paraparau rā tātou i niʻa iho i te parau nō terā Atua mana hope, tā tātou e tāmau ai te paraparau i teie hepetoma, e te uiraʻa mātāmua ia tā hinaʻaro ra e ui i tō tātou taeaʻe Philip, i roto i terā Taramo 93, i te ʻīrava 1, e aha te huru o teie Atua i niʻa i tōna parahiraʻa ei faʻatere. ʻOia mau, ʻia taiʻo mai tātou, e taiʻo tātou i reira tātou e māramarama ai. Taramo 93, ʻīrava 1. Tei ia Iehova te hau, ʻua faʻaʻahuhia i te mana. ʻUa vehihia Iehova, e ʻua tatuahia i te pūai. ʻUa mau hoʻi te fenua, e ʻore roa e ʻāueu. Tē ʻite ra tātou ē, te pāpaʻiraʻa mātāmua te Taramo, tē haʻapāpū ra te Taramo ē, tei ia Iehova te hau. Teie hau e parauhia ra i ʻō nei, e ʻere ia terā hau e ʻimihia ra e te taʻata, ʻoia hoʻi, terā parau nō te pē. Teie hau i ʻō nei, terā hau nō te faʻatere. ʻOia hoʻi, ʻo Iehova te ariʻi. Terā te manaʻo e vai ra i roto i te Taramo. E i roto i tōna tiʻaraʻa ariʻi, ʻua faʻaʻahuhia ʻoia i terā ʻahu, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, e te mau mea atoʻa ʻo tei hāmanihia, ʻo tei poietehia e te Atua, ʻia ʻite ē, ʻo ʻoia anaʻe te Atua. ʻUa vehihia Iehova, e ʻua tatuahia i te pūai. Tei roto iāna te pūai, tei roto iāna i te mau mea atoʻa, ʻua mau hoʻi te fenua, e ʻore roa e ʻāueue. Terā ia manaʻo tā tātou i faʻahiti i nāuaʻe nei. ʻAhiri ʻaita te mana o te Atua, ʻahiri ʻaita teie pūai e vai ra i roto iāna, ʻaita te vairaʻa o tō tātou nei ao, e te mau paraneta e vai nei, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa e vai nei, e vai i tōna vāhi. E tito te mau mea atoʻa, i roto rā i te paʻari, te pūai, te mana o te Atua, ʻua nehenehe te mau mea atoʻa ʻia tere maitaʻi, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Terā te parau maitaʻi, e terā te parau faufaʻa roa, tā tātou e au ʻia tāpeʻa mai nā mua roa, ʻo Iehova te ariʻi, nāna e faʻatere ra, tei roto i tōna pātireia tātou i te parahiraʻa. Tē vai ra te feiā faʻaroʻo, tē vai ra te feiā faʻaroʻo ʻore, te feiā paieti, e te feiā paieti ʻore. Te faʻaitoitoraʻa, tē faʻataehia mai ra ia tātou. ʻIa ʻimi tātou i te reira tiʻaraʻa, te reira oraraʻa paieti. ʻOia hoʻi terā oraraʻa maitaʻi, tā te Atua e hinaʻaro. Tei roto tātou i tōna pātireia. Nā te Atua e mau ra i te mau mea atoʻa. Parau mau, ʻua tuatāpapa noa na tātou i te parau o te ʻenemi. ʻEita atoʻa te ʻenemi e rave i tāna, e faʻaea i tāna faʻanahoraʻa. ʻUa pārahi roa te ʻenemi i pīhaʻi iho i te Atua, e ʻaita ʻoia i māuruuru i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻua rave, ʻua faʻatupu i te ʻōrureraʻa hau, ʻua haere mai i rāpae, ʻua hurihia mai ʻoia i rāpae, tē rave nei, tē faʻaʻino nei te ʻenemi i tō tātou feruriraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia ʻite i terā maitaʻi, e terā hanahana o te Atua. Haʻapāpū ra te Taramo 91, ʻīrava mātāmua, tei iāna ra te tiʻaraʻa o te reira hau. Tei roto tātou i te reira hau, ʻua faʻaʻahuhia ʻoia i te mana, tei roto iāna te mau mea atoʻa. ʻEita tātou e faʻaea i te parau, i te parau, ʻia faʻaroʻo noa tātou i te roaraʻa o te hepetoma, nō te mea, te reira tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻatere nei te Atua i te mau mea atoʻa, te taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip nō te reira mau manaʻo mātāmua roa tā tātou ïa e faʻaroʻo mai ra, hoa here mā, tē pārahi ra te Atua i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa e ariʻi ʻōna, e ʻua tātuahia ʻōna i te pūai, ʻaita e ariʻi mai teie ʻia faʻaʻahuhia, mai teie mau ariʻi o te ao nei, e pārahi ra i niʻa iho i tō rātou pārahiraʻa, teie hanahana rahi tō te Atua. Tā tātou e hiʻo nei, ʻia pārahi ʻoia i niʻa iho i tōna pārahiraʻa, ei faʻatere, faʻatere mai i tō te ao tāʻatoʻa nei, faʻatere i te mau paraneta atoʻa, ʻo ʻoia te ariʻi o te mau ariʻi, te ʻorometua Herehia, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, i niʻa iho i te parau nō teie ariʻi, teie Atua mana hope, tā tātou e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, nō te reira tātou i ʻōmua ai te parau, ʻaore rā te tuatāpapa, te hepetoma te parau nō te Atua poiete. Nō te mea ʻia pārahi te hōʻē ariʻi i niʻa i tōna terōno, e parau paʻi tātou tē vai ra hōʻē ʻohipa tāna e vai nei. Tē vai ra hōʻē aoraʻi, tē vai ra te mau tāvini, tē vai nei te fenua tāna e faʻatere nei. E parau paʻi tātou pauroa te mau ariʻi i roto atoʻa i te parau nā te Atua. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou te ʻaʻamu nō Faraō. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou i te ʻaʻamu nō Nepukaneta. Teie te mau ariʻi ʻo tei parauhia ē, ʻauaʻe tōʻu rima, nāʻu i patu i Papuronia. ʻAore rā, teie mau taoʻa, nāʻu teie mau taoʻa. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra paʻi terā manaʻo, ʻia pārahi anaʻe te tahi taʻata i niʻa i tōna terōno ei ariʻi, ʻo tei faʻatere i te fenua, faʻatere te tahi aoraʻi, parau paʻi tātou tē vai ra hōʻē taoʻa, tē vai ra hōʻē ʻohipa tāna e vai nei, ʻo tei faʻariro atoʻa ra iāna ei ariʻi nō teie fenua. Tā tātou ia i tuatāpapa i ananahi nei. Terā paʻi ariʻi tā tātou i tuatāpapa ra i teie poʻipoʻi, ʻo tei pārahi ra i niʻa i tōna terōno. Parau paʻi tātou ē, e aha paʻi tōna aoraʻi? ʻAore rā tei hea te aoraʻi o tō tātou Atua? Nō te reira ia tātou i ʻōmua ai tā tātou paraparauraʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, nā niʻa i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i poiete. Te taime paʻi a faʻahema, tāmata ai Tātani i te faʻahema paʻi ia Ietu, te taime haʻapae ʻo Ietu 40 mahana, i roto i te mētēpara. Tē nā ʻō ra Tātani ē, ʻei, tūturi mai ʻoe i mua iāʻu, tūturi mai ʻoe i mua iāʻu. E tē ʻite ra ʻoe i te aoraʻi, e hōroʻa atu vau nō ʻoe. Parau paʻi ia tātou ē, ʻo vai paʻi tā Tātani e paraparau ra? Tē paraparau ra Tātani terā ariʻi tā tātou e paraparau ra, tē paraparau ra Tātani ē terā taʻata, ʻaore rā terā Atua, nāna te mau mea atoʻa, nāna i poiete, nāna i hāmani te mau mea atoʻa. Tē taʻa ra ia tātou? Tē vai ra terā paʻi feruriraʻa atoʻa i roto ia tātou, ē, tō tātou Atua, pēnei aʻe, tō tātou Atua, ē, tei roto ʻōna te raʻi, e tōna haʻapaʻo mai ra ia tātou. ʻAita, ʻaita roa atu. Nō te mea tē haʻamanaʻo ai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto rā i tōna tiʻaraʻa ariʻi, ʻia au atoʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te parau tā tātou e parau. Nō te mea e tae atoʻa ia tātou, i roto paʻi i te mau ariʻi, ʻaore te mau peretiteni, nō teie mau hau, teie tau. E tae atoʻa ia tātou e parau haʻanoa te parau i niʻa ia rātou, ʻoia. ʻAita, hōʻē atoʻa tō tātou Atua. ʻIa māramarama maitaʻi tātou, e aha mau te tiʻaraʻa o tō tātou Atua. I roto i teie hiʻoraʻa, ʻua riro i te Atua tō tātou ariʻi. E tae atoʻa tātou e fātata haʻanoa i mua i tō tātou ariʻi, nā roto noa i tō tātou hinaʻaro, nā roto noa i tō tātou mau manaʻo. ʻAita, il faut te tahi ʻāʻau haʻehaʻa, il faut te tahi huru, ʻia nehenehe tātou e fātata i mua i teie ariʻi. ʻIa māramarama maitaʻi tātou te faufaʻa paʻi, te tiʻaraʻa o te Atua ei ariʻi, ei faʻatere, ʻo tō tātou faʻatere. E parau paʻi ia tātou ē, e taui roa tō tātou feruriraʻa i niʻa i te Atua. E taui roa. E taui roa atoʻa te parau nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. E taui roa ʻōna. Mai te peu ra, tē māramarama maitaʻi ra tātou ē, terā Atua tā tātou e haʻamori nei, terā Atua tā tātou e faʻateitei nei, e hīmene nei, e pure nei, e ʻere nō ʻōna te tahi Atua, mai te tahi Atua mau atua mai ia ʻĪteraʻera mā, mai te mau nūnaʻa ʻētene, ʻaita. ʻIa māramarama maitaʻi tātou tō tātou Atua, terā ia ariʻi, terā ariʻi ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, ʻia māramarama tātou terā, e taui roa tō tātou, e taui roa tō tātou huru, e taui atoʻa tōʻu faito i mua i teie ariʻi. Te taime paraparau nei au i teie ariʻi, e taui roa atoʻa. Tē taʻa ra ia tātou, te mau taramo, te mau hīmene, te mau ʻārue, ʻo tei pāpaʻihia, ʻua riro hoʻi, nōʻu i teie poʻipoʻi, ʻua riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa faʻahou. Haʻamanaʻoraʻa, terā Atua tā ʻoe e haʻamori ra, e ʻere te Atua, e parau paʻi tātou, e ʻere paʻi te Atua patahāno, ʻaita. E ariʻi, pārahi ra i niʻa i tōna terōno, e nāna e faʻatere ra i te ao. E parau paʻi tātou, e hōtaratara atoʻa ʻoe i paraparau nei, nō te mea, ʻia fātata tātou i mua i teie Atua, e taui roa, e taui roa tōʻu huru. Mea pinepine ʻua faʻahiti atoʻa te mau parau i mua i te ʻĒtārētia, te mau ʻĒtārētia tāʻu e rātere nei. E ui paʻi ʻoe te uiraʻa. ʻA haere paʻi ʻo Ietu i rotopū ia tātou i teie mahana tāpati. Mai terā ānei tō tātou huru, pārahi, tō te pārahiraʻa. E pāhono mai hoʻi te ʻĒtārētia, ʻeʻita. ʻIa e tīpapa tātou i mua ia Ietu, i mua i te Atua. E haʻamori tātou i te Atua mā tō tātou ʻāʻau parau mau. Nā toro, te ʻohipa ia tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. Teie nei, ʻia feruri ra tātou ē, e Atua, e ariʻi, ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, e pauroa te mau mea i te fenua, nāna anaʻe, nāna i poiete. Tē nā ʻō atoʻa ra i roto i te puta perofeta, ā? Nāʻu te ʻauro, nāʻu te moni, nāʻu te veo, nāʻu te mau mea atoʻa. ʻIa, te taime rā e roaʻa ia tātou, tō tātou ariʻi, i roto i tō tātou ʻāʻau, e riro ia tātou ei mau tamariʻi hui ariʻi. Mea au atoʻa terā parau, ā, e riro paʻi ia tātou ei tamariʻi hui ariʻi. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Nevada, i niʻa i teie uiraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, ʻoia mai tā ʻoe parau hōtaratarahia i mua i te Atua, ʻoia nei, ʻoia nei. E nō te haere fārerei i tō tātou peretiteni o te hau fenua, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, e ʻere atoʻa paʻi tātou mea tomo noa. I teie ra Atua tā tātou e haʻamori nei, mea matara noa ia tōna ʻūputa i te mau taime atoʻa, ʻaita paʻi mea haʻataime, hinaʻaro ʻoe i te pō, e te ara noa ra ʻōna, e te ao, tā ʻoe taime hinaʻaro ʻoe, hinaʻaro ʻoe tuō i te Atua, e faʻaroʻo noa mai hoʻi te Atua ia tātou. E ʻere paʻi e mea tā rendez-vous, ā? I ʻō nei e rendez-vous ia ia, i ʻō ra i te Atua ra, te hora tā ʻoe hinaʻaro, pāhono mai hoʻi te Atua, ʻaita e nehenehe ʻoe haere i te hora maoro ʻāpō ra, ʻāhiata, te ara noa ra hoʻi te Atua, tē ārai mai nei te Atua i niʻa iho ia tātou nei. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō teie haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā teie mau taramo e haʻapāpū faʻahou mai nei ia tātou i niʻa iho i te tiʻaraʻa o teie Atua, e ariʻi nō te mau ariʻi atoʻa, e Atua poiete ʻo tei here mai ia tātou e tae mai i teie mahana. Haere rā tātou i mua, te taeaʻe Philip, ʻia taiʻo aʻe paʻi tātou i teie taramo 97 i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 2. E aha te faʻaauraʻa o te faʻatereraʻa a te Atua? E aha te tahi faʻaauraʻa ʻia hiʻo tātou, ʻia taiʻo tātou, e te taeaʻe Philip? Māuruuru maitaʻi. E, tē ʻoaʻoa nei tātou nō te mea ʻia taiʻo tātou i te mau taramo. E te rāveʻa paʻi tā te Atua i hōroʻa i roto i tōna nūnaʻa, i terā tau. ʻUa faʻahereherehia te reira rāveʻa e tae roa mai tātou i teie mahana. Tē nā ʻō ra, i roto i terā taramo ē, ʻo Iehova te ariʻi, ʻia ʻouʻa te fenua. E te mau fenua riʻi, e rave rahi ra, ʻia ʻoaʻoa ia. Tē haʻatihia ra ʻoia i te mau ata e te pōiri, ʻo te parau-tiʻa ra i te au, ʻo te tumu ia o tōna ra terono. Mau taeaʻe, mau tuahine. Te terono o te Atua, ʻia au i teie taramo. E pōiri anaʻe tō rāpae. ʻĀreʻa te vāhi te reira te terono. Te reira te māramarama. E ʻite atoʻa tātou i roto atu ā i te tahi o te mau ʻīrava. Tē pārahi ra te Atua i niʻa iho i tōna mana, tei niʻa i te mau terupi. E tē haʻamanaʻo ra tātou i teie parau, te taime ʻa hara ai te taʻata. E aha te faʻanahoraʻa tā te Atua i rave, nō te pāruru i te ʻō i Etene, te mau terupi. Tē nā ʻō ra te taramo 91, 99, ʻīrava 1, ʻo Iehova te ariʻi, ʻua rurutaina te mau taʻata, tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te terupi, ʻia ʻārorirori te fenua. Tōna auraʻa, ʻia ʻāueue te fenua, te vāhi te reira te Atua. ʻĀreʻa i rāpae mai, ʻaita tōna e māramarama. Tōna auraʻa, i roto i teie tātararaʻa, i teie hōhoʻa e hōroʻahia mai ra i te taramo. Te vāhi te reira te Atua. Te reira te māramarama. Mai te peu ē, mai tā te taeaʻe Nevada e parau atu ra. Te mau taime atoʻa tātou. Tei roto tātou i te ʻoaʻoa, ʻa pure. ʻA taiʻo i te taramo. Tei roto tātou i te peʻapeʻa, ʻa pure, ʻa taiʻo i te taramo. Terā taramo, tē haere atu ra tātou i te vāhi te reira te terono o te Atua. Te reira te māramarama. Nō te mea i rāpae mai i te terono o te Atua, e pōiri anaʻe, e faufaʻa ʻore. Nō reira tātou e faʻaitoitohia ai, nō reira te taramo e faʻaitoito ra ia tātou. ʻIa tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua anaʻe, terā Atua i parauhia atu nei inanahi nei. ʻO tei tae mai i niʻa i te tino o tō tātou fenua. Matahiti 1797, i te pae nō Māti. Te reira Atua, ʻo tei hiʻohia ia i te mau pāpaʻiraʻa, ʻua ʻitehia terā Atua o te feiā nō te ʻiri ʻuoʻuo, e ʻere nō te ʻiri ʻuoʻuo, nō te mau taʻata. Nō te mau taʻata terā Atua. ʻAita teie Atua i ʻāfaʻihia mai nō te hōʻē nūnaʻa. E ʻaita te Atua e māʻiti te nūnaʻa nō te haʻamori iāna. Māʻiti rā te Atua i te taʻata. E te taʻata, ʻo ʻoe e ʻo vau. Teie taua parau ra ʻo Iehova, te ariʻi ʻia ʻouʻou te mau fenua, e te mau fenua ariʻi, e rave rahi ra ʻia ʻoaʻoa ia. Nō te mea te Atua, e teie mau terupi, tei ia rātou ra te mana. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria, te Tenete, te taime i tuʻu ai te Atua i te terupi nō te tīaʻi i Etene, eʻita te taʻata e nehenehe vau e tomo. Terā tōna auraʻa. ʻĀreʻa te Atua, matara noa atu ʻūputa o te Atua. ʻAita e faito nō te ātearaʻa o te Atua. Tē vai ra te hōʻē faito, e nehenehe te Atua e haere mai i pīhaʻi iho ia tātou, nā roto i tā tātou mau pure. E ʻimi hua tātou i te aro o te Atua, nō te mea, te reira tā tātou tiʻaturiraʻa. Terā te tahi mau manaʻo, e te taeaʻe. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e aha te faʻaauraʻa o te faʻatereraʻa a te Atua i teie nei faʻaau. I roto i teie Taramo 97 i te ʻīrava 2, hinaʻaro nei au e taiʻo i roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi ē, les nuages et l'obscurité l'environnent. La justice et l'équité sont la base de son trône. ʻOia hoʻi, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 2, tē haʻatihia ra ʻoia i te mau ata e te pōiri. ʻO te parau-tiʻa ra e te au, ʻo te tumu ia o tōna ra terono. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Herehia, i roto i teie faʻatereraʻa a te Atua? ʻOia, māuruuru maitaʻi, te taime paʻi ʻa pāpaʻi ai teie mau taramo, te mau taʻata pāpaʻi puta, te taime ʻa pāpaʻi ai rātou teie mau taramo, ʻeiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe tē vai ra, i taua taime ra, tē vai ra te mau nūnaʻa ʻētene haʻati aʻera ia rātou. Tē vai atoʻa ra terā taime, tē ʻaro atoʻa mai ra terā mau nūnaʻa ia rātou, te taime ʻa pāpaʻi ai rātou Tāvita mā, ʻaore rā te tahi atu ā mau taʻata pāpaʻi taramo. Tē vai ra rātou roto terā faito. E tē nā ʻō paha ra te tahi mau fenua ē paʻi. ʻA te terā Atua tā rātou e haʻamori ra, e Atua haʻavī, e Atua haʻapohe taʻata, tē faʻahiti ra terā taramo eʻita roa atu. E Atua rā, parau-tiʻa, e te aroha, e parau-tiʻa tō tātou Atua. Mea rahi roa atoʻa te mau taime, ʻia paraparau na tātou i te parau nō tō tātou Atua. ʻAore rā e paraparau tātou i te mau feiā ʻāpī pēneiaʻe, ʻaore tātou atoʻa te mau taʻata paʻari. Tē vai ra te tahi mau taime e hiti mai terā manaʻo ē paʻi. E Atua, e taparahi taʻata i tō tātou Atua. Tē taʻa ra ia tātou. Nō te reira, tātou i ʻōmua i tā tātou paraparauraʻa, mā te parau ē, e ʻia paʻi tātou ʻia māramarama mai, e paʻi terā paʻi Atua tā tātou e haʻamori ra. E ʻere atoʻa te tahi Atua pātaha noa. ʻA pāpaʻi ai te taramo teie mau ʻīrava, ʻia taiʻo na tātou, ā? ʻO te parau-tiʻa ra e te au, ʻo te tumu ia o tōna ra terono. Parau-tiʻa. E parau paʻi tātou te taime paʻi haʻamau ai te Atua hōʻē nūnaʻa nei. Nō te aha? Nō tōna hinaʻaro hoʻi te haʻamau? ʻAore rā e au tātou ʻia huri, ʻia huri paʻi terā uiraʻa. ʻAore rā, mai te peu paʻi haʻamau te Atua iāʻu. Nā te Atua hoʻi e haʻamau iāʻu? ʻAore rā, nā te hara tāʻu e rave nei, ʻo tei haʻamau ra iāʻu iho hoʻi. Nō te Atua ra parau-tiʻa, nō tō te Atua ra parau-tiʻa, e topa mai ai te pohe i niʻa iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou? E piti huru, e piti paʻi mau huru paraparau, mau taʻo, ʻia māramarama maitaʻi na tātou, nā tā tātou mau hara e faʻariro nei tātou ē, ʻaore rā, e arataʻi ra ia tātou i te pohe mure ʻore. E ʻere paʻi nā te Atua e taparahi nei tātou. Nō te mea e Atua parau-tiʻa ʻōna. E Atua aroha tō tātou Atua. ʻIa tāmau ā tātou te taiʻo, ʻaita teie mau ʻīrava i hōroʻahia mai, mea tāmau tātou te taiʻo i roto i te ʻīrava 3, i roto i teie Taramo 97. Te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, tē haere ra te auahi nā mua iāna, e tē ʻama ra tōna mau ʻenemi e ʻati noa aʻe. Tē mārama, ʻīrava 4, tē māramarama ra te fenua i tōna ra uira, tē hiʻo ra te fenua mā te ruru taina. Tē taʻa ra ia tātou? Nō te aha te nūnaʻa, nō te aha te mau ʻenemi e ʻama rātou i te auahi? Nō te aha te mau fenua haʻati aʻe i ʻĪteraʻera terā rātou e ruru taina ai? E ʻere nō terā mea e Atua ʻino tō tātou, e Atua taparahi taʻata, ʻeita. Nō te mea i te roto terā mau ʻenemi, te roto terā mau nūnaʻa, i te hara. Nā te hara e arataʻi ra tātou i te pohe. Teie nei, te Atua, ʻia fātata anaʻe mai te Atua te tahi taʻata hara, e te Atua e aroha, e parau paʻi tātou, e te Atua e au mai te hara tāʻu e rave nei. Tē here ra te Atua iāʻu, ʻeiaha rā te ʻohipa tāʻu e rave nei. E nā terā hara tāʻu e rave nei, ʻia arataʻi iāʻu te pohe mure ʻore. ʻA pāpaʻi ai te mau taramo ē, e parau-tiʻa Te vāhi paʻi te reira te Atua te pārahiraʻa i te terōno e arataʻi, e ariʻi, e arataʻi i te fenua nei. E parau tiʻa, e te au, e te maitaʻi, e te aroha, i niʻa iāna. E ʻoaʻoa tātou, e ʻoaʻoa tātou. Nō te reira, tō tātou mau manaʻo mai te ʻōmuaraʻa mai ananahi atoʻa, tē tiʻaturi nei au ē, tē tū ra tō tātou manaʻo mā te haʻamanaʻo, ʻaore rā, mā te feruri maitaʻi, ʻia māramarama maitaʻi tātou, terā huru o tō tātou Atua. E Atua poiete, e Atua parau tiʻa, e Atua here, ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa. Tā te iri i te tahi mau manaʻo, taeaʻe Nevada, tāʻu e nehenehe e faʻaʻite atu, ā. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, nō te reira mau pāhonoraʻa, te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e manaʻo ʻatura atoʻa i tō tātou Atua, manaʻo faʻateniteniraʻa i teie Atua tō tātou, e ʻere tāna faʻatereraʻa, hōʻē faʻatereraʻa e ʻaita e faʻanahoraʻa, faʻatereraʻa parau tiʻa tā te Atua tō tātou, terā tāna faʻatereraʻa. E te taʻata nei, i roto i tāna faʻanahoraʻa, e hape ā te taʻata e mea tiʻa te mea tāna e rave nei. ʻĀreʻa i hiʻo mai i te Atua, mai tā ʻoe e faʻahiti iho ra, e ʻere paʻi nā te Atua e hāmani ʻino ra iā ʻoe te taʻata nei, ʻaita, nā ʻoe noa hoʻi e haere ra, i roto i te mea tā te Atua i ʻōpani iā ʻoe, ʻeiaha e rave terā, e fifi ʻoe. Nō reira, hōroʻa mai te Atua i teie mau taramo ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e te mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, ʻia nehenehe tātou e māramarama ē, i te faʻatereraʻa a te Atua, e ʻere te faʻatereraʻa haʻavī. Faʻatereraʻa parau tiʻa rā. Faʻatereraʻa ʻāfaro tā te Atua. Parau anaʻe mai te Atua ia tātou ē, haere tātou i te pae ʻaui. ʻEiaha ia tātou e haere i te pae ʻatau, i reira ia tātou e fifi ai, nō te mea, e au ia tātou e tuʻu i te Atua i mua, e haere atu tātou nā muri, ʻeiaha paʻi ia te Atua i muri, ʻa tātou i mua. Terā ia, nā ʻō mai ra te Atua ia tātou, haere tātou i te pae ʻatau, haere atu ra ia tātou i te pae ʻaui. I reira ia tātou e fifi ai, i roto i te faʻanahoraʻa, e reira atoʻa ia tātou ʻia fifi na, e reira tātou e pari ē. Ea, ʻaita te Atua i ʻite mai ra te fifi. E nehenehe nō te Atua te fifi. ʻUa parau mai ra paʻi te Atua iā ʻoe, haere tātou i te pae ʻatau, haere atu ra ʻoe i te pae ʻaui. Mai te reira riʻi paʻi tō tātou manaʻo e te taʻata nei. ʻIa fifi na tātou, i reira tātou e parihā noa ai i tō tātou Atua. ʻEita roa atu mai te reira, e Atua parau tiʻa tō tātou Atua. ʻEita te Atua, mai tā tō tātou ʻorometua herehia e faʻahiti iho ra, ʻua here te Atua ia tātou te taʻata hara nei. ʻAita rā te Atua e au te hara, ʻaita ʻōna e au terā mea e hara. Terā e tōna auraʻa, ʻeiaha paʻi ia tātou e tāmau noa i te rave i te reira, nō te mea ʻaita te Atua e au mai ra te reira. ʻUa here rā te Atua ia tātou nei. E au ia tātou ʻia tātaʻi terā vāhi, e fifi ra tātou i mua i tā tātou haʻamoriraʻa e tō tātou Atua. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua herehia, nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou nei. Tē haere ra tātou i mua, te taeaʻe Philip, pardon, i roto i tā tātou mau uiraʻa, tei hea roa tāna faʻatereraʻa, tei hea roa te faʻatereraʻa a teie Atua tō tātou. Bon, tē vai ra te tahi taramo, hiʻohia mai, i au terā taramo hoʻi 97 i roto i te ʻīrava 5, i roto i te ʻīrava 9, e mai te peu tē vai atu ra te tahi mau taramo atoʻa tā ʻoe e nehenehe e faʻatuaʻia mai, e hiʻo i te reira uiraʻa tā tātou, tei hea teie faʻatereraʻa tā tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau. E taiʻo tātou i teie mau taramo, nō te mea, ʻia pāpū ra teie mau taramo i terā uiraʻa. Tē tarapape ra te mau mouʻa, ʻīrava 5. E, taramo 97, ʻīrava 5. Tē tarapape ra te mau mouʻa, mai te tāpau i te aro o Iehova. I te aro o te Fatu o te fenua atoʻa nei. Tōna auraʻa, tē tahe ra, tē pau atu ra te mau mea atoʻa, i mua i te aro tō tātou Atua. ʻĪrava 9. E teitei rahi tō ʻoe e Iehova, i te mau fenua atoʻa nei, tē niʻa ʻē ā ʻoe i te mau atua atoʻa ra. Terā. ʻAita e mea e mau i mua i te Atua. Mai te peu ē, e hinaʻaro te Atua ʻia tāpeʻa, tāpeʻa ʻoia. Hinaʻaro te Atua e haʻamoʻe faʻatahe, e tahe ʻoia. Terā ia, tē tarapape te mau mea atoʻa i mua i te aro o te Atua. ʻAita tātou e nehenehe e tiʻaturi i te tahi mau atua, tariʻa tō rātou ʻaita rā rātou e faʻaroʻo ra, e vaha tō rātou ʻaita rā rātou e nehenehe e paraparau mai, nō te mea teie Atua, tē parau mai ra ʻoia ia tātou. Tē faʻaroʻo mai ra ʻoia i tō tātou mau reo. Nehenehe ʻōna e pāhono mai, nō te mea tei roto iāna te pūai, te mana, te mau mea atoʻa, tei roto i te Atua. E hinaʻaro ānei tātou e tiʻaturi i te tahi atu tiʻaturiraʻa? Teie anaʻe. Teie anaʻe te tāparuraʻa a tō tātou Atua i te raʻi. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻimi hua iāna. ʻIa ʻimi tāmau iāna. Nō te mea, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia ʻitehia e tātou ʻoia. E terā parau ē, ʻia ʻitehia ʻoia e tātou, terā e Atua ē, e ʻite roa te mata. ʻIa hinaʻaro, ʻia ʻite pāpū. Nehenehe rā tō tātou mata, terā mata vārua, e ʻite ē, tē pēhea roa ʻoia ia tātou. Terā taua Atua ra, tei te mau vāhi atoʻa, tei te mau ātea atoʻa, tei te mau hōhonu atoʻa, tei reira te Atua. Mai te peu ē, ʻia au i te mana o te Atua, e tā te taramo atoʻa e parau ra. Hinaʻaro tātou i te Atua, te hōhonuraʻa o te moana, tei reira te Atua. Nehenehe te Atua e ʻite te mau mea atoʻa i roto i te hōhonuraʻa. Teitei rā, tei reira te Atua. Teie Atua tā tātou e haʻamori ra. Terā te faito o te Atua. ʻAita tōna e ʻōtiʻa, e mana tōna nō te tāpeʻa, ʻaore rā nō te faʻaruru taina i te mau mea atoʻa. Nō reira, ʻia tarapope te mau mea atoʻa, ʻaita e rāveʻa nō te tāpeʻa. Tupu aʻenei te tahi vero i te mau fenua Réunion mā, te fenua Île Maurice mā. ʻAita e mea nō te tāpeʻa i te reira vero, te reira rorofaʻi. Nō te mea, tē haʻapāpū ra te parau a te Atua. ʻIa tātara te Atua i tōna mana, ʻaita e mea tāpeʻa. ʻIa ʻāueue te nātura, ʻua ʻite tātou i te mau auahi e tupu noa nei ʻia tae te taueʻaeʻa. ʻAita e mea tāpeʻa, ʻia faʻaruʻe te Atua i tōna mana, ʻia tāpeʻa rā te Atua. Mai te peu ē, e ʻāmui tātou, e tū i tō tātou mau turi. Nō te mea, i roto i te mau ʻati atoʻa tei orahia mai e ʻĪteraʻera, e i roto i te mau ʻati atoʻa tei orahia e tātou, feiā e tiʻaturi nei i te Atua. ʻIa rahi te ʻati, ʻia rahi te fifi, ʻia tū ʻoe tō ʻoe turi i raro, ʻia ʻimi hua ʻoe i te Atua, e ʻia pāhono te Atua i tā ʻoe pure, e mana te mau mea atoʻa. I roto i tōna hinaʻaro, e te taime tā te Atua i māʻiti. E ʻere nā tātou e māʻiti, tā tātou nō te ʻimi noa iāna. Nō te tuʻu i tō tātou, nō te faʻaea ia tātou. Nā te Atua e rave i te taime, e te rāveʻa tāna e faʻaʻohipa. Teie Atua tā tātou, teie te faito o te ʻaʻano, te mana o te Atua. Terā, te taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Philip, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Tāpeʻa mai roa i terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ihora, nō teie mau pae fenua Réunion mā, e tupu ra te reira mau mataʻi rorofaʻi, ā? Te paripari atoʻa ra paʻi te taʻata i te Atua, nā, te Atua paʻi te tumu o teie mau mea nei, ā? Teie nei, haʻamanaʻo ihora vau i te tahi hīmene tā Angelo, Angelo Newfeld. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i terā, te paraparau terā raiō hīmene tāna, hāmani mai nei te Atua i tōna ao, te ao paʻi nō terā taʻata. E terā taʻata, hāmani mai nei i te taʻata i te mau mauhaʻa, nō te haʻamau i tōna ao. Terā paʻi e ao tā te Atua i hāmani mai nōna. Teie nei, nāhea tātou e nehenehe e pari i te Atua i terā mau fifi e tupu ra? Te Atua ānei te tumu o te reira mau fifi, e te ʻorometua herehia? Nehenehe ānei tātou e pari i te Atua ē, ʻo te Atua paʻi te tumu e i fifi roa ai paʻi tātou i roto i teie mau mataʻi rorofaʻi e tupu nei? Te reira ānei ia te parau tiʻa o te reira Atua tā tātou e paraparau ra? ʻAita paʻi e tano ra, e aha tā ʻoe manaʻo, te ʻorometua herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻaita e tano roa ra te manaʻo, nō te mea, mai tā tātou i faʻahiti ihora, pauroa te mau taʻata, ʻaore rā te mau taʻata tuiroʻo atoʻa, ā? ʻO tei manaʻo ra mai te reira i te huru, ʻo te Atua te tumu nō te mau ʻino atoʻa i tupu nei i te tau, nō te mau mataʻi rorofaʻi. Mai te reira hoʻi te pariraʻa, mai te ʻōmuaraʻa i roto i te ʻō ʻEtene, tō Tātani pariraʻa i te Atua. E tāmau mai ia i niʻa iho i te mau taramo, tāmata noa ia Tātani te parauraʻa ē, ʻaita, e ʻere te Atua te tahi Atua aroha, e Atua haʻavī tō ʻoutou. Terā rā, mai te peu tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie hepetoma, e māramarama ai tātou ē terā Atua paʻi tā tātou e haʻamori nei. E Atua ʻo tei poiete te mau mea atoʻa, e Atua atoʻa e ariʻi ʻōna, ʻo tei arataʻi ra, ʻo tei faʻatere ra ia tātou, e Atua atoʻa ʻo tei ʻī te aroha, ʻī te hāmani maitaʻi, ʻī atoʻa te parau-tiʻa, e Atua parau-tiʻa. Mea pinepine, mea pinepine roa te taʻata i teie tau te pariraʻa i te Atua. Nō te mea, Tātani i teie tau, ʻua ʻite atoʻa Tātani i teie tau, ʻua poto roa i tōna taime. E ʻimi hoʻi ʻōna te mau rāveʻa atoʻa, ʻia manaʻo te taʻata, i roto i tōna feruriraʻa ē, Te Atua te tumu. Te Atua te tumu. ʻAita i maoro roa aʻenei, i te tuatāpapa ra mātou, haʻapiʻiraʻa tāpati e te mau tamariʻi. E te mau tamariʻi atoʻa, tō māua nā tamariʻi. I roto i te tuatāpaparaʻa a tō māua tamaiti matahiapo, tē parau ra ʻoia ia Teiu te tahi uiraʻa, e pāpā, nō te aha paʻi ia teie mau fifi? Mea rahi roa te mau taʻata e parau nei, te mau fifi e tupu nei i teie tau, e nō te Atua paʻi te tumu. Tē parau ra vau tōʻu reo iāna, e aha paʻi ia tō ʻoe manaʻo? Tē pāhono mai ra ʻōna tōna manaʻo, e pāpā, e ʻere te Atua te tumu, Tātani te tumu. Tātani te tumu o te ʻino. Tō te Atua rā hinaʻaro ʻia ora tātou. ʻIa rave tātou terā māʻitiraʻa mai tā te taeaʻe Philip e faʻahiti ra. ʻIa rave tātou terā māʻitiraʻa i te raveraʻa i terā ariʻi, terā Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Teie nei mea rahi paʻi tātou i roto, tōpū ia tātou, pēneiaʻe vau atoʻa te tahi. E fāriʻi noa tātou i tō tātou Atua ei ariʻi. ʻAita rā tātou e hinaʻaro ra e vaiiho nāna e arataʻi i tō tātou oraraʻa. E parau paʻi tātou, ʻaita, tōʻu Atua, tōʻu ariʻi, ʻoia, ʻo ʻoe hoʻi tōʻu ariʻi. Terā rā, i roto i te pae o tōʻu oraraʻa, vaiiho noa mai iā ʻoe nāʻu noa hoʻi e arataʻi i tōʻu oraraʻa. E ʻere mai te reira. Teie nei, mai te peu terā mau taʻata ʻo tei parau nei teie mau pariraʻa i niʻa i te Atua, mai tā tātou hoʻi e faʻahiti ra, ʻia au tātou i māramarama roa. Māramarama paʻi te parau nō tō tātou Atua. ʻEiaha atoʻa paʻi tātou e topa roa atoʻa i roto i teie herepata. Nō te mea herepata teie nō ʻō mai Tātani ra. ʻIa tae paʻi tātou i tō tātou feruriraʻa i te faʻahaparaʻa i te Atua, te mau ʻino atoʻa e tupu nei, te mau mataʻi rorofaʻi e tupu nei, ʻo ʻoe paʻi, nō ʻoe te tumu, ʻaore rā, e Atua ʻino ʻoe. ʻEita, ʻeita, ʻeita roa atu. Tē nā ʻō atoʻa ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, tē vai ra te Atua, e ariʻi. Tē vai atoʻa ra terā mana e vai nei, ʻo tei ʻaro ra i terā faʻatereraʻa. E ʻua māramarama roa ia tātou ʻo vai terā mana. E terā mana e ʻaro nei. Mai te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu o teie ao, tae mai i teie poʻipoʻi tā tātou e paraparau nei. Terā mana, Tātani ia. E ʻaita atoʻa e Tātani haere roa mai, iho i te Atua, haere roa, haere mai, taʻata roa mai i mua ia tātou. Mea haere roa mai Tātani i roto i tō tātou feruriraʻa, mea ʻōhie roa teie tau mea e Tātani te mau ʻohipa atoʻa. Terā rā, tē vai ra terā mana, e ʻaro nei terā faʻatereraʻa tā te Atua. E vai noa ia terā mana, tae roa te taime e haʻamauhia ʻōna i te Atua. Tā tātou ia e tīaʻi nei, terā mahana hoʻi mai e tō tātou Fatu. E tē hinaʻaro atoʻa nei au nō te pāhonoraʻa paʻi tā ʻoe uiraʻa. Tei hea paʻi tōna terōno, tei hea tāna faʻatereraʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra Itaia, te puta Itaia, tē ʻaita tā tātou tō roto i te puta Itaia. Mea hōʻē teie ʻīrava, mea mātau roa ia tātou. Itaia te pene 66. E te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te Atua, ʻeiā, ʻua riro paʻi te raʻi tōʻu ia terōno. E ʻua riro atoʻa te fenua tōʻu ia tāhaʻiraʻa ʻāvae. C'est mon marchepied, hein? Teie nei, tē faʻahiti atoʻa ra, tē tuea atoʻa ra te manaʻo e te manaʻo o tō tātou taeaʻe Philip. ʻIa taiʻo na tātou teie ʻīrava i roto i Itaia, ʻia, e Atua, ʻaita e faito tōna. ʻIa taiʻo na rā tātou te tahi mau taramo, nehenehe atoʻa terā Atua e ō roto i roto i tō tātou ʻāʻau, ā? Te taime ʻia fāriʻi e tātou iāna i roto i tō tātou oraraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, terā turu tō tātou Atua. E ʻia māramarama maitaʻi tātou terā, e ʻore roa te pariraʻa i parau i te Atua nō ʻō mai nō ʻō, ā? Terā te tahi mau manaʻo nō te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Amen. Amen. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia nō te reira mau pāhonoraʻa, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. ʻAita tātou e nehenehe e pari i te Atua. Nō te mea, faʻatereraʻa parau tiʻa tā tō tātou Atua. Tā tātou atoʻa e nehenehe e taiʻo mai, taeaʻe Philip, i roto i te Taramo 99, e te ʻīrava 4, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava nō tātou, e haʻapāpūraʻa paʻi ia tātou e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra, te huru paʻi o te faʻatereraʻa o teie Atua tō tātou. ʻĪrava 4. Pene 99, ʻīrava 4. Tē hinaʻaro ra te ariʻi mana i te parau tiʻa, te parau au, e te piʻo ʻore, tei faʻatupuhia e ʻoe ra. E te parau tiʻa tā ʻoe i rave i ʻō Iatopa ra. Terā. E aha ia tā tātou e nehenehe e pari faʻahou i tō tātou Atua? E Atua parau tiʻa teie, tāna faʻatereraʻa, faʻatereraʻa parau tiʻa. ʻEita te Atua e au te hara. Donc, mai te peu e tae mai te utuʻa i niʻa iho iā ʻoe, e ʻere nā te Atua faʻatuʻa. Nā ʻoe noa hoʻi i māʻiti ihora, e rave i terā tā te Atua i ʻōpani iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe ʻia rave. Teie ia tā te Taramo 99 e haʻapāpū faʻahou mai ra iā tātou, e hoa here mā, e teie Atua tō tātou. ʻUa here ʻōna iā ʻoe, nō reira ʻōna e parau na iā ʻoe, haere tātou i te pae ʻatau, ʻeiaha ʻoe haere i te pae ʻaui. E fifi hoʻi ʻoe, nō te mea, ʻaita paʻi ʻoe e peʻe ra i teie faʻatere tō tātou, teie faʻatere rahi, te ariʻi, te mau ariʻi atoʻa, nā ʻō mai ra ʻōna iā tātou ē, haere tātou i ʻō, ok, haere tātou i ʻō. Nā ʻō anaʻe mai te Atua, haere ʻāfaro noa tātou, ok, haere ʻāfaro. Mai te peu e haʻafefe, ia, e faʻaroʻo ʻore paʻi tātou, ʻaita paʻi tātou e peʻe i tā te Atua e parau mai ra. E topa hoʻi ia tātou i roto i te ʻāpoʻo, ʻeiaha ia tātou ʻāpere anaʻe ʻia fifi tātou, i reira ia tātou e pari ai i tō tātou Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, e ʻere mai te reira. ʻIa parau anaʻe te metua i tāna tamariʻi ē, ʻaiū, ʻia ʻahu i te reira māti, e haʻamata tō ʻoe rima. E aha ia te faʻanahoraʻa a te tamariʻi? E au iāna ʻia faʻaroʻo i te mea e parauhia atu ra. ʻAita na, e ʻama hoʻi ia tōna rima. Inaha, ʻaita ʻōna i faʻaroʻo. Hōʻē ā ia tō tātou Atua, tē parau mai ra te Atua iā tātou ē, haere tātou mai terā. Nō tō tātou ia maitaʻi, e te mau taeaʻe, mau tuahine. Teie nei te taeaʻe Philip, tē ʻite ra tātou ē, ʻua haʻamauhia te faʻatereraʻa a tō tātou Atua i niʻa iho i te parau tiʻa, e? E teie nei, haere tātou i mua, i roto i te Taramo 103, ʻīrava 20, e tae mai i te ʻīrava 22. ʻO vai mā te haʻamori i te Atua? ʻO vai? Tātou nō mau mahana e tū, ʻaore rā, ʻo vai? ʻIa taiʻo tātou i te Taramo 103, ʻīrava 20. Faufaʻa roa terā uiraʻa. ʻO vai mā te feiā? Taramo 103, ʻīrava 20, tae roa atu i te ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra terā Taramo ē, e haʻamaitaʻi ia Iehova, e tōna ra mau merahi ē, ʻo tei hau i te pūai, e ʻua haʻapaʻo i tāna faʻaueraʻa, i te faʻaroʻoraʻa i tāna reo ʻia parau. ʻĪrava 21, e haʻamaitaʻi ia Iehova, ʻoutou atoʻa, ʻo tōna ra mau pupu, ʻo tōna ra mau tāvini, tei rave i tōna ra hinaʻaro. ʻĪrava 22, e haʻamaitaʻi ia Iehova, e tāna atoʻa ra mau ʻohipa i te mau vāhi atoʻa ra i tōna ra hau. E haʻamaitaʻi ia Iehova, e taʻu vārua ē. Tē ʻite ra tātou i roto i teie mau taiʻoraʻa. Tē vai ra te mau merahi, te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani, te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete, tē parau ra te Atua ē, haʻamaitaʻi mai. Haʻamaitaʻi, tē parau ra te Taramo ē, haʻamaitaʻi. ʻIa haʻamaitaʻi te mau merahi atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻi te mau taʻata atoʻa. Tōna pupu taʻata. ʻO te feiā e tāvini ra iāna, ʻo te feiā ʻo tei faʻaroʻo i tāna parau. Terā te feiā e pāruruhia, e nehenehe e ō i roto i teie parau, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe te mau feiā atoʻa e haʻamori ra i te Atua, i niʻa i te raʻi, e i raro i te fenua nei, ʻia ʻārue, ʻia haʻamaitaʻi i te Atua. Nō te mea, teie Atua, ʻaita atu tā tātou ʻohipa e nehenehe e faʻahoʻi i te Atua ra. ʻOia hoʻi, hōroʻaraʻa i tō tātou ʻāʻau, e i te haʻamaitaʻiraʻa, i te ʻārue noa raʻa i te Atua, nō te maitaʻi nōna, nō te mea i roto ia tātou e ʻino ana. ʻUa ʻī roa tō tātou feruriraʻa, mai te rōrua e tae roa atu i te tapuaʻa, ʻua ʻī roa i te hara. Roto rā i te Atua. Nāna, nā Ietu Metia ʻo tei haere mai i roto i teie nei ao, ʻua pohe nō tātou, haere mai tāmā i te reira mau mea atoʻa. Fānaʻo tō te mau taʻata atoʻa, tō te feiā atoʻa, ʻo tei peʻe iāna, ʻo tei faʻaroʻo i tōna reo, ʻo tei haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. Terā tā te Taramo e hinaʻaro ra e faʻahoʻi mai ia tātou. Tē ʻite ra tātou ē te mau Taramo, faʻahoʻi noa i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tumu o te Pīpīria. E haʻapāpū noa mai te mau Taramo, e haʻamau na te mau faʻanahoraʻa e te arataʻiraʻa. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, fānaʻo rahi tō tātou. ʻUa māʻiti te Atua i tōna pupu taʻata, i te haʻapaʻo. Mai ia ʻĪteraʻera e tae roa mai ia tātou i teie mahana. E pupu taʻata tō te Atua. Haʻapaʻo rā tōna hinaʻaro, ʻeiaha te hinaʻaro o te taʻata. Terā, te taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip, tē ʻite ra tātou ē, Tō niʻa i te raʻi, tō raro i te fenua nei, mai tā te Taramo 148 tāʻu e hōroʻa ra iā ʻoe, e te ʻorometua herehia, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie Taramo 148, fātata hōʻē ā manaʻo, hohonu atu ā rā te manaʻo e vai ra i roto i teie Taramo 148. ʻUa tae roa i roto i te parau nō te ʻāvaʻe, te mahana, pauroa te mau mea tā te Atua, tē parau ra te Atua, tē parau ra paʻi te Taramo ʻia haʻamori rātou. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, e te ʻorometua herehia, i roto i te mau parau atoʻa? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Nō te, e parau paʻi vau nō te haʻapotoraʻa teie nau ʻīrava toʻopiti, i roto i te 104, i te 148. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo e pauroa te mau mea e ora nei, e au i haʻamaitaʻi i te Atua, e au faʻateitei i te Atua. I roto i te Taramo 104, tē nā ʻō ra paʻi terā Taramo ē, te mau merahi atoʻa, e au atoʻa rātou i haʻamaitaʻi i te Atua. ʻIa feruri maitaʻi anaʻe tātou te mau merahi, e parau paʻi ia tātou mau feiā moʻa terā. Rātou atoʻa tē haʻamori nei, tē faʻateitei nei i te Atua. E aha atu ai au e taʻata hara nei? ʻIa pāpaʻi paʻi te Taramo, vau atoʻa te taʻata hara nei, e au atoʻa iāʻu e haʻamori i te Atua. Terā ariʻi ʻo tei pārahi ra i tōna terōno. I roto i te Taramo 148, tē nā ʻō ra paʻi ē, te mau mea atoʻa e ora nei, e au e faʻateitei i te Atua, haʻamaitaʻi i te Atua. Mea rahi roa te mau Taramo e faʻahiti ra, ʻa hiʻo na ʻoutou te mau manu o te raʻi. ʻA hiʻo na ʻoutou te mau fetiʻa o te raʻi. Tē haʻahanahana atoʻa ra rātou i te Atua. ʻA hiʻo na ʻoe te mau tumu rāʻau. Tē faʻateitei atoʻa ra rātou, nā roto paʻi i tō rātou mau ruperupe. Nā roto paʻi te ʻohipa paʻi tā te Atua i poiete. Tē faʻateitei atoʻa ra rātou i te Atua. E aha atu ai vau, ʻia faʻahoʻi na mai paʻi tātou i roto i terā Taramo 8. E aha atu ai vau, vau e terā pūsia, e aha atu ai vau? Vau te taʻata hara nei tā te Atua e tītau mai ra iāʻu, tōʻu ʻāʻau, ʻia hōroʻa nōna. Parau ia tātou, terā Atua tō tātou te maitaʻi, terā Atua tō tātou te parau-tiʻa. E parau vau ē nōʻu iho i te poʻipoʻi, ʻo vau hoʻi te mea teʻoteʻo, ʻo vau hoʻi te mea ʻino. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te mau mea atoʻa, ʻo vau hoʻi teie e rave nei te mau ʻohipa tano ʻore i mua i te aro o te Atua. Parau paʻi tātou ē te mau ʻī atoʻa, te mau ʻohipa atoʻa, ʻia haere na tātou e hopu te miti. ʻIa faʻaʻo paʻi tātou teie mau iʻa huhua nā roto i te mau puʻa. Parau paʻi tātou, tē nā ʻō atoʻa ra i te Taramo rātou atoʻa, nā roto paʻi i te ruperupe, e te poieteraʻa i te Atua ia rātou, tē faʻahanahana atoʻa ra rātou i te Atua. Te hōʻē mahana i te fenua Fiji, ʻua tītau tō mātou ʻorometua ia mātou i te maororaʻa pō, hora 12 i te maororaʻa pō, ʻahiata, ʻia ara mai mātou. ʻIa paʻi ia terā hora 12 i te ʻahiata, ʻia terā hora, nā ʻō nei, haere mai, haere mai. Te haereraʻa mātou, tē manaʻo nei mātou e rave mātou te tahi tuhaʻa, ʻaita. ʻUa ani ʻōna ia mātou, ʻia tīraha iho te ʻaihere, ʻia hiʻo noa te raʻi, te mau fetiʻa atoʻa. Ia mātou paʻi i tārava, ʻia mātaʻitaʻi paʻi i te mau mea. ʻAi, e parau paʻi vau, mea automatique te haereraʻa mai nā roto mai tō mātou mau vaha, mea haere noa paʻi mai terā, e paʻi te Atua. ʻO ʻoe paʻi te Atua tei poiete i te mau mea. E ʻia hoʻi vau, tē taʻa ra ia tātou. Tē vai ra terā mea roto ia tātou. E ora tātou e rave atoʻa terā māʻiti, e te rave ai tō tātou Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Tē nā ʻō ra te mau Taramo, te mau ʻī atoʻa, te mau ʻohipa atoʻa e ora nei, e ʻia haʻamaitaʻi i te Atua. E aha atu ai vau taʻata hara nei, ʻo tei, e parau paʻi tātou e besoin terā nō tātou, nō te faʻateiteiraʻa i tō tātou Ariʻi. Terā te tahi mau manaʻo, ā? ʻĀmene. Teie nā ʻīrava toʻopiti, ā? ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō ʻorometua herehia. Hoa here mā, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mau taeaʻe, mau tuahine. Haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā te mau Taramo e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻaita atu, ʻaita atu e Atua tā tātou e nehenehe e haʻamori, ʻaita atu e Atua tā tātou e nehenehe e faʻateniteni, faʻateitei, maoti rā teie Atua ʻo tei poiete i te raʻi, te fenua, te mau ʻī atoʻa i roto iāna e tae roa mai tātou i te taʻata nei. E mau manaʻo hopeʻa atoʻa ia nō mātou, ā? E ʻāmui nei au i tō ʻorometua herehia, te taeaʻe Philip, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o te hora e faʻataʻahia nō tātou, ʻātī rā paʻi ia, nō te poto o te taime, ʻaita e peʻapeʻa, e ananahi e tiʻahia e hinaʻaro tō tātou Atua, e fārerei faʻahou ā tātou i ʻō nei, nō te pūʻoi faʻahou raʻa mai te tahi ā haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra e hōroʻa mai, hōroʻa mai ā nō tātou, e te mau taeaʻe, mau tuahine. Nō reira, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa, teie ʻāparauraʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. ʻOutou i te ātea ē, ʻoutou tē fātata mai, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. Māuruuru atoʻa i tō tātou tuahine Georgine Teno, ʻoia teie faʻaroʻo noa mai nei te faʻanahoraʻa. Georgine, māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia ʻoe, ʻo ʻoe e ʻāpeʻe mai nei teie faʻanahoraʻa, teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, mai te fenua Farāni roa mai. Et bonsoir la France, alors. Bonsoir la France. Nō reira, te mea pōpaʻi ʻoutou i Farāni, e teie ā ʻoe e faʻaroʻo mai nei teie mau haʻapiʻiraʻa. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa e tā ʻoe tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Nō reira, tātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe te Atua i tauturu mai, ʻia nehenehe te Atua i haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa. E fārerei ai ia tātou ananahi, i taua hoa hora i mātauhia e tātou, hora 10 fārerei tātou, e faʻaoti tātou i te hora 11. Nō te ʻōpani roa raʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, faʻahoʻi au i tō tātou pure, i tō tātou ʻorometua herehia, ʻia nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tō mātou Ariʻi i teie poʻipoʻi. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻahoʻi te hanahana ia ʻoe, tō mātou Atua. ʻO ʻoe tei poiete te mau mea atoʻa, ʻoe atoʻa tei poiete ia mātou. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻahoʻi te haʻamaitaʻi ia ʻoe, tō mātou Atua, i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tā ʻoe i paraparau mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia māramarama, ʻo vai mau ā ʻoe. ʻIa nehenehe mātou ʻia mātau maitaʻi ia ʻoe. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite, ʻo vai mau ā ʻoe te Atua, te Ariʻi, tō mātou Ariʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia fāriʻi ia ʻoe i roto i tō mātou mau oraraʻa. Mai te peu noa atu e tō mātou Atua, ʻua faʻariro na mātou ia ʻoe, tō mātou Ariʻi, ʻaita rā mātou i faʻariro ia ʻoe, ʻo ʻoe e tō mātou Fatu, ʻo ʻoe e tō mātou arataʻi i roto i tō mātou mau oraraʻa. Tē tāparu haʻehaʻa nei tō tāvini ia ʻoe tātarahapa. Fāriʻi mai ʻoe tā mātou mau hapa, ʻia nehenehe ʻoe e tāmā tā mātou mau hara. Taui ra ʻoe i tō mātou mau ʻāʻau pāʻatoʻa. Taui ra ʻoe i tō mātou mau huru, ʻia nehenehe mātou ʻia tāmau ai te haʻamaitaʻi ia ʻoe. Māuruuru nō tō mātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, nō teie pupu tā ʻoe mau tāvini teie, ʻia piti ʻoe mātou mā Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe tō ʻoe reo tāmau ā te paraparau ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. Tō mātou Atua, teie tā mātou pure, teie tō mātou mau hinaʻaro, tāparu atu nei mātou i te iʻoa mana o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.